Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, no Prezidente Kompañia CWP Global Ltd, Kon Yusuke, asina Memorandum of Understanding kona-ba haruka traballadór timoroan ba servisu iha Japaun. Serimónia asina mou Memorandum of Understanding ne'e realiza iha salaun SEFOPE Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 21 fulan Setembru tinan ne'e. Iha eventu ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, reprezenta Governu Timor-Leste, no Prezidente Kompañia CWP Global Ltd, Kon Yusuke, reprezentante Governu Japaun. Diretór Jerál SEFOPE, Paulo da Silva, hateten, asinatura mou ne'e bazeia ba enkontru ho Embaixadór Japaun, kona-ba kompañia ne'ebé mak atu vizita Timor-Leste, hodi realiza no halo enkontru ho entidade relevante ho programa ida-ne'e. Iha enkontru ne'e, SEFOPE atualiza informasaun kona-ba formasaun sistema bee moos, ne'ebé tuir planu sei fó asisténsia ba estabelesimentu sistema bee moos iha suku Urahou, munisípiu Ermera. Objetivu reuniaun ida-ne'e bazeia ba enkontru ne'ebé maka ami halo ho ita-nia embaixadór iha Japaun ba, katak iha kompañia ida ne'ebé mak sei mai vizita Timor-Leste, atu enkontru ho entidade balu ne'ebé mak relevante ba programa ida-ne'e, inklui mós SEFOPE tanba ne'e mak ohin ita realiza enkontru ida-ne'e, atu ko'alia ba sira tanba sira iha planu atu fó formasaun ba sistema bee moos nian iha Timor-Leste, hanesan ohin sira esplika katak sira mós bá vizita ona suku ida iha Urahou ne'ebá, tanba sidade ida naran Sidade Ono, ne'ebé mak fó projetu ida-ne'e, i liuhusi JICA, i sira sei halo estabelesimentu sistema bee moos ne'e iha Urahou. Entaun, ao mesmo tempo, kompañia ida naran Kansei, ne'ebé mak suporta sira WCP ne'e, sira hakarak mós iha planu atu rekruta timoroan atu bá servisu iha Japaun, ba iha sistema IT no bee moos nian. Oinsá halo jestaun bee, fo'er ba bee moos iha Japaun. Entretantu, Prezidente Kompañia CWP Global Ltd, Kon Yusuke, hateten, atividade ne'e sai oportunidade atu hatene loloos formasaun saida mak timoroan sira presiza. のその発展のために東ティモールの方々に日本で活躍してもらう、あるいは日本の人が東ティモールで活躍するための方法を教えてもらいに来ました。 Ohin loron ami mai halo enkontru iha ne'e hodi hatene oinsá mak ita bele halo hanesan formasaun sira ne'ebé mak hanesan kapasita timoroan sira. Ami buka oportunidade atu fó formasaun ba timoroan sira hodi halo dezenvolvimentu iha Timor-Leste, no mós halo iha Japaun. Japaun hakarak timoroan sira servisu iha área IT no sistema kanalizasaun bee moos di'ak liu. Reportajen Ana Rosária, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.